Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Au nyau laun ngenatai kediri becherita laban ke nyau umas iya ga tulang udah pengudah ke mulai kediri ari tanah tadi. Nyadi ngena peluang ke bisi tu meh udah ke baru badu belelak aku merindang kita nemu aku kita nganti laban nyau kedua hari. Nadai ngenatai kediri. Tang taja pia terima kasih ga ngagai bala kita ke endang meruan nganti dia taja pan aku nadai datai sehari kemari sehari tu nyau laun ga ngenatai kediri tang aku agi ke meda bisi 2 3 iku agi duduk deruai nyadi manah meh nya arap ke lemai tu penuh baru ruai kitai laban lampu ditunggun ka aku baru meh ke lemai tu. Nyadi. Ngambika kitai enda mayuh enda masau peluang ke kena becherita, au aku terus ka nampung ke kita cherita getah ba tusun ke 25. Nyadi tusun ke 24. Cherita tu leka ka aku naka getah ke benung bibat enggau orang ba tengah laman sida ai dia. Nyadi orang nya nadai dikelala iya ke ngangau ke getah tengah laman tadi. Kenu ko getah laban ke enda takut ke taja pa orang nya enda bekelala enda dikelala iya lalu mansang tengah laman kin sekali. Datai din orang nya enda chamang-chamang lalu nangkap getah. Nyadi utai ke resepek getah tangkap orang nya amat balat eh. Kenu ko ukai ta baka tangkap mensia sengapa deh. Ta baka ke ka merekuh ke iya tang laban getah tu kadang-kadang. Ulih ga kitai ngusai ke nya. Kadang-kadang berat nang ga asai sepi iya. Nyau giling kaping seduai tu tadi bebelat sebelah tengah laman kenu ko nya. Kapa enda amat te baka ke dibelat enggau kayu rumput babas sebelah tengah laman nya laban seduai ke bibat dia kenu ko. Pama ga. Orang nya tadi tegal. Tubuh iya pan besai kurang lebih baka getah ka besai mimit kini kenu ko. Nyadi bala sida getah serumah tak enda entu ka nyadi ka nulung deh laban utai ke dipeda sida tak lain kadang-kadang meda nya baka ular iya ke belaban enggau getah kadang-kadang baka mensia. Nyadi enti sida tak malu nyekin laban seduai ke bebelat bekalih atas enggau baruh nya deh. Enda alai entu ka nyadi palu enda alah lagi nyut kena ke getah ga palu sida. Nya sida ngelila aja nganti nya ke meleka. Kenu ko baru sida ka nyaup uhh tang sida iya enti iya agi bibat bekenya enggau getah. Empai munuh getah pia deh ko runding sida iya. Enda getah nya alah ngapa laban orang nya lagi. Pia deh ko getah ko runding sida iya ngagai getah tadi. Dikelila ke meh nya. Kenu ko nyu lama kelama getah ke bibat enggau orang nya dia kenu ko. Tang meh bangat bendar tak enda amat tak ngai nyadi. Ngalahka pangan diri. Getah panyu umbas iya ga. Nyau bisi endo getah mansut ke peluh iya. Au enti iya mensia nadai peluh getah ngelaban utai ke siko sama siko baka nya. Dia meh kitai meda utai tu ke bangat nyelai amat. Haa nyau kepuas seduai ke bibat dia. Sepi getah tangkap orang nya. Iya tak nangkap tubuh asai terubah de berap orang nya. Tu nyau kepuas seduai bibat berap tadi. Tang meh pemedih utai ke disepi getah nya. Nyu asai ke ari pun berang ke baruh kin asai ke diperekuh ke orang magang. Kenu ko cherita apu mati meh aku enti tak beketu lagi pia ko getah. Tak balat ne perekuh mensia tu. Enda kala aku nyepi utai ke asai tu pia deh ko getah berunding kediri tadi nya nama Iya mensia sengapa nadai getah tu enti agi mensia baruh hari tu deh. Tu nyu baka antu iya ke ngelaban getah tu. Nyadi tu utai nyadi ba getah kelia. Sekali kenu ko cherita bala sida iya ke meda orang ke bibat enggau getah nya tadi benung beberap enggau getah bala ke mayuh meda nya. Tang sida iya ngelila aja laban enti beberap enti bibat sigi enda alah getah. Kelila ke nya. Uhh nyadi seduai tu bibat nyu singit ukai siko rata siko baru ukai pun nya singit seduai iya. Kenu ko maya seduai ke beperekuh da peda sida iya. Tang utai ke dipeda getah lebuh maya ke diperekuh ke orang nya malik getah ngagai orang nya tadi peda iya tak ukai mensia iya ke merekuh ke iya. Nang tak nyengala sawa nadai enda ngemesai nya. Kenu ko nyadi pala sawa nya tadi tak nangkap pending getah ke mas sepiak. Ingat kita pending ngan sepiak suba udah ditisir orang mas sepiak ke agi bisi nya ke tangkap nyawa sawa ne tangkap. Enggau mulut nyadi tubuh sawa nya tak melit iya dep peda getah deh nya. Nya asai nya nyu padak seput iya. Tang orang ke meda nya ke nyelai nadai meda nya sawa agi. Endang mensia nya. Nya. Nyadi nyu kepuas kenu ko cherita getah ngasai kediri mati meh aku tu pia deh ko runding getah nadai jalai ngelaban orang tu. Angka tak pemadu aku meh meda dunya tu pia deh ko getah berunding kediri. Kenu ko cherita nyadi perekuh. Sawa nya nyu balat sebalat sepi getah nya. Sepi nyu enda alah tat meh nya kira nganti ke mutus ke seput meh getah tu. Iya perlu tebatuk batuk getah tu tadi kenu ko maya seput ke nyuka apus empa. Pemalat diperekuh ke sawa nya. Tang utai ke nyelai orang orang ke ari ngelila ke nadai meda nya sawa ga. Maya seduai ke beperekuh lama nya. Maya getah ke tebatuk sepi getah tubuh iya tak nadai ke asai kena belit agi. Tak malik meh getah nya baru getah meda. Nya meh mensia iya ke delaban iya ba menua munsuh lebuh maya sida ke ngayau suba. Nya mensia nya endang iya tang meh bisi lain mimit pala iya nya kenu ko cherita enda baka pala ribut iya ke lebuh kai suba bisi lain mimit bisi lunchung-lunchung mimit. Pala iya nya dipeda getah. Nyu tebuka tangkap ribut nya tadi iya ke nyadi sawa kenu ko. Nyadi sawa ribut nya pala iya ke lungka nya besambung enggau bangkai bukang iya ke tinggal suba deh maya ai ke bah suba. Nya nya iya ke. Nyau pala suba deh, pala ribut ke taban getah nya iya nyadi. Kenu ko. Nyo nama deh meda baka nya. Getah pan nyu belaban enggau orang nya dia. Orang nya nadai nyadi sawa agi udah getah ke nyu tebatuk tadi. Angka nya pantang iya kini enda kitai nemu enda tau. Ninga orang batuk. Nyadi iya badu nyadi sawa. Kenu ko cherita nya. Nyadi meda baka nya dia meh bini tudah getah lalu ngasuh sida serumah nya nyua ke getah ilang iya kena ngelaban munsuh nya tadi. Munsuh nya, nya iya udah malik nyadi nyadi kitai mensia beketo deh. Kenu ko nya nyadi ita ambi bini iya layam getah nya eh nama tu ilang getah tadi suak ngagai bala sida serumah dia lalu danjung ngagai getah. Nyadi keterubah getah ke belaban enggau orang nya tadi maya orang nya ke terubah datai nadai getah meda ilang betangkin orang nya deh. Tang sekali tu lebuh aku nyau nyadi mensia tu orang nya bisi ngemai ilang ke. Nyadi bendar meh iya mantap tudah getah ngena ilang inya sebedau getah ke danjung ke orang ilang. Nyo nama deh getah taja pen suah kena pantap kenu ko nadai entu ngawa getah pantap iya nya. Nya aja ka medih getah tadi dep perekuh ke iya lebuh iya ke nyadi sawa. Nyadi pantap ke nya enda nundi getah enda medih getah. Nyadi udah nya getah nyau bulih ilang inya baru. Kenu ko, maya getah ke bulih ilang nya peda getah orang nya tadi angka iya bisi ingat iya utai ke nyadi ba iya empu enda patut iya. Kenu ko, tak lain pendiau mata orang nya da peda getah tau mirah. Nyadi orang nya penyuh begetal meh. Gaya iya ka belaban enggau getah, tang getah nadai ngira ke nya. Lalu mansang getah ngagai orang nya tadi. Kenu ko cherita, dia getah lalu mantap orang nya. Pama ga laban duku getah tu. Nyadi orang nya pan nadai nadai ga beleman lalu putus ga pala. Laban getah. Nyadi utai ke nyelai da peda sida iya maya pala orang nya ke putus nyau mit tubuh orang nya enda mesai iya ke agi belaban enggau getah tadi. Nyadi pala nya pan nyau mit meh dipeda getah laban ke enggai ngaga baka suba tang didup getah api sebelah tengah laman nya. Kenu ko lalu tunu getah nadai getah tadi enda nyalai pala orang nya tunu retung retung. Pala orang nya tadi nya nyadi mati meh orang nya pala retung tubuh tunu getah nyau mit ukai te mesai ribut iya ke belaban enggau iya suba tang meh pendiau nya endang sigi agi baka ribut pala iya aja bisi lain mimit nya. Nya nama deh udah nya ke ditunu kenu ko gaga amat meh sida serumah iya. Hii anti nadai dik getah kada enda ambih kami serumah kitai serumah tu laban orang nya tadi. Au terubah meda amat tak lain pia diko nyau kepuas berati ke nyau lain ga utai ke dipeda mata nemu nya bula mata nemu nya. Bekeni ko enda utai ke nyadi. Pia deh ko sida iya bejako enggau getah. Enda mata kita ke meda nya bula. Pia deh ko getah. Aku pan baka kita nya meh maya ke bibat enggau iya. Endang mensia meh nya dipeda aku. Tang maya iya ke merekuh ke aku sepi amat tak. Nyau ari pun berang aku ke baruh kena perekuh ke asai iya. Nya aku beratika nyu ukai mensia nyu nyadi sawa orang ke belaban enggau aku nya tadi. Pia ko getah. Kira nadai peluang idup aku pia ko getah ngumbai diri mati. Nyu ka kira ka mutus ke seput tebatuk. Udah aku ke tebatuk nya aku meda nya tak nyadi mensia tangkap iya perlu gerah. Pia ko kitai. Apu pia iya. Nadai ga kami meda nya nyadi sawa tak mensia bibat enggau dek depeda kami. Pia ku sida iya terubah iya aja. Ke bisi lain-lain utai dipeda engka salah mata. Tang maya seduai ke beperekuh endang mensia kami sigi nemu iya enda tan laban dek. Enti iya sama mensia nya kami enda angkat nulung ngawak ke awak ke mati. Pia deh ko sida. Hii dini nyeka baka nya aku ke ka mati teperekuh ku orang nya. Pia deh ko getah tu tunum retung jera iya. Pia deh ko. Getah bejako enggau sida iya dia. Kenu ko cherita, nyadi udah nya ditunu retung neh andal meh ka ngibun pala munsuh nya tadi tang kati ko enggau enggai ke nya nyadi baka ke udah. Tunu aja meh nya. Nyadi kira bisi nadai entu bangat lama udah getah ke bebunuh ngelaban kira ribut meh nya tadi. Kenu ko cherita iya ke enggau iya ke dibunuh iya nya. Kitai ngelekaka getah tu dulu ngenang anak getah iya ke nama Untam suba. Nyadi nyu enda berasai tudah Untam nyau besai nyau tegal bejalai kenu ko nyau nemu main sebelah tanah Untam tu tadi. Nyadi maya nya laban nadai pengawa bukai ukai nya bisi sekula baka kitai ke diatu. Getah tak lain utai dajar ngagai anak iya tu. Tak ngajar anak iya nyumpit, ngajar anak iya manyuk kenu ko. Ngajar anak iya begaga ke perengka kena ngayau baka terabai nya. Laban munyi ko getah kami. Ketuai tu enda nyadi batu enggai ke nadai kami tu ila. Enti kita enda nemu begaga bekena ke utai beketu menua kitai sigi dempu orang sapa ketegal kering nya meh bempu menua. Nya adat kitai ke diatu. Pia deh ko getah ngajar anak iya untam. Nyadi enda tau enda ngering diri bala kita. Kita enda kami enda nemu ni maya kami tu ke ninggal kita enggai ke mata kita pelik-pelik menua udah bisi dambi orang. Pia deh ko getah. Nya kebuah enggai enda ngajar anak iya ngena chara baka ke. Dikereja iya diatu. Kenu ko. Nyadi ukai te iya aja ngajar anak bansa nya. Bala sida sempun sida matu sida gisang baka nya meh enti anak sida laki tang anak sida tu bisi indu ngan nyadi dajar baka nya. Tang taja baka nya adat basa endang sigi chukup dajar ngagai bala sida nya tadi. Nyo nyo kepuas meh kenu ko cherita sida ke bekenang ke utai bekenya tadi. Ngajar anak diri empu meh chara ke ngayau. Getah agi ringan amat gaya ngagai munsuh iya ke udah belaban enggau iya suba laban ngasai kediri pedih endar diperekuh ka. Sawa nya maya ke nyadi sawa. Enggai ke orang nya tak kitu ila. Angka iya bisi bala bukai ka dipadah. Manah agi kada ke tulang tu agi ka agi regas. Kitai begumpul ke bala munas ke bala sida nya kedin. Pia deh ko. Getah tadi bejako enggau bala sida ke rumpas sida ke regas dia. Nyadi maya tu kenu ku cherita orang ke tuai suba bala sida tedung sida kedit sida nyama udah tuai nya udah enda dapat enggau. Nyadi orang ke dapat endang orang ke rebak getah nya iya ke agi regas laban anak sida getah nya pan nyau udah ga bisi. Bebelas taun umur maya nya nyadi getah enggai ngira enggai ke anak sida iya alah laban orang bukai ila sida ka munas ke munsuh iya kena sigi selalu enda beundang enggau sida iya kiya. Kenu ko. Nyadi sekali tu sida iya ngaga kayau besai. Selama tu rumah sida entua nya suba maya ngayau enda debai. Tang sekali tu deka ngau ke magang. Kengka ari pila nya kenu ko cherita sampai ngagai Batang Rajang kili kitu sampai ngagai Ulu Balih ngagai entua Getah kin depesau magang-magang nya. Nyadi bala ke ari Ketibas deka ngau ke magang sida iya ka ngaga kayau besai nuju ngagai menua orang tu suba. Kenu ko nya. Nyo nama udah timpuh gaga manah kenu ko cherita sida lalu ngenatai kediri. Nyadi endur sida tu beranti ba kerangan Nanga Balih kenu ko. Au dia endur sida ke beranti. Tang laban orang ke ari Ketibas. Jauh diri ke nya. Kia ke deh. Nyadi sida nya enda ulih datai nitih ke maya iya ke dipadah ke bala sida getah. Pama sida getah ke tadi ari pila nyin ngundul kediri ngagai kerangan Nanga Balih laban ke ka begempung enggau orang ke ari Gat enggau orang ke ari Batang Rajang enggau orang ke ari Ketibas ka ngaga Kayau besai sekali. Amat tak orang ke udah datai dia penuh tang orang ke lama da enti sida iya orang ke ari Tibas. Kenu ko nyadi nyunda la enti sida iya nya. Laban enggai ke nyau kalu laun. Sida lalu berengkah mupuk dulu orang ke ari Tibas nitih dudi. Kenu ko nyau nikal baru sida. Getah tu tadi laban enda ibuh sebut kitai meh menua ke ka dikayau sida tu deh. Nyadi kenu ko sida iya lalu bekayuh mupuk dulu enda nganti bala pengayau ke ari Ketibas. No. Nyo nama deh. Laban sida kena sigi dulu tak enda berasai. Kenu ko cherita, sida iya ke bekayuh mayuh meh rumah ke dipansa sida ke pandak pandak mimit enda enda nya enda dikachau sida iya. Nyadi sida iya majak nyelinting ba endur iya ke udah dalah sida dulu suba tang mudik kulu ke agi kenu ko laban din meh endang tugung. Orang tu, pia deh ko sida tugung munsuh nya. Nyo nama ne tenda berasai laban bala mayuh ke bekayuh, sida iya pan datai ba menua orang nya. Nyadi datai sida ba pendai laban bala ke mayuh amat tak nadai nganti hari ke malam. Sangkai sida perau kenu ko cherita sida lalu beterauh manyung tadi. Tu getah nyadi ketuai kayau sida ditu. Tang taja baka nya ukai semina getah aja laban bala ari bukai mayuh ga enda sigi orang tereba ngayau mulau enggau kiya tang nyadi kepun iya endang getah. Mayuh kira baka enti nitih ka baka nya manuk sabung meh orang bukai nya. Orang ke teleba ngayau ga bela datai kiya magang-magang. Nyadi kenu ko cherita tenda nadai betangguh-tangguh datai meh sida tang lalu niki nyadi menua nya endang penuh laban tugung munsuh. Kapa enda rumah bala munsuh dia ukai te bebaris siti penyaja nyau akup-akup nyau bekeliling emperan dia kenu ko cherita nyadi. Maya nya, bisi enda enggau sida bamuk tang bala sida bela mayuh orang ke ngempu rumah nya mayuh bala sida ke datai kia mayuh. Kenu ko cherita nya nyadi tau bamuk meh sida iya sehari hari nya kenu ko tang lama diri sida iya enggai ambih-ambih. Nyau bisi. Apus ari nya semalam-malam nya agi mesida bamuk kenu ko. Nyau tampung enggau hari siti. Nya baru orang dia punas. Rumah nya pan tunu sida magang. Amat tak baka nunu rimba sida iya. Maya ke nunu rumah dia laban rumah ke endang chukup mayuh. Nyadi enda kitai nemu bisi rari enggau enda enggau nadai sida dia tang mambih ditemu ke bala kenu ko kengka ke dipeda sida iya endang ditemu sida magang-magang. Nya nama deh udah meh sida iya nunu rumah nya tadi pala enggau keresa munsuh iya endang sigi udah diambi sida iya kenu ko nya baru sida iya berengkah ka mai bala sida iya mulai kediri. Nyadi benung sida ke mulai kediri dia sida iya meda bisi ngempat buah perau orang ke datai ari ili kenu ko cherita tak bekayuh kulu kin. Nyadi maya ke betemu enggau sida iya lalu dikangau ke sida iya nya. Baru sida iya ke berandau dia. Ukai tak berandau sangkai nya. Nyau enda bekayuh agi, nyau beratung. Kenu ko. Nemu nya bala pengayau ari Ketibas. Iya ke datai dudi nya tadi deh. Laban sida ke jauh agi. Ukai nya semak, jauh diri nya. Enti tak bekayuh kin. Nanya ai. Nya sida tu. Laun datai kenu ko nyadi sida tu ke datai din munsuh endang udah mih laban bala sida getah tadi. Nyadi bala sida getah lalu ngetu naka endur sida dia nyadi bala ke bukai naka rumah sida empu magang kenu ko tang bala orang ke ari Ketibas tu tadi laban ngasai kediri nyau enda ampit enda puas ati sida iya. Nyadi sida iya lalu nyangkai nyangkai kediri ba rumah ke mimit mimit baka nya. Sangkai sida dia lalu temu sida sangkai lalu temu mayuh orang ke ba rumah ke mimit mimit baka nya kena laban sida tu ukai rumah panjai nya orang ke diau mimit mimit baka nya deh mayuh. Delaban sida iya. Kenu ko, enggai kena bulih pala, enggai kena pantup enda tepantup tenguk. Laban ke udah nurun ngayau ari rumah, enggai kena bulih. Nyadi dia meh endur sida iya mantup ke ati ke ka amat bebunuh. Kenu ko nya, enggai menda ngemai pala munsuh pulai. Nyadi sida tu iya ke ari Tibas tu tadi pulai bisi ngemai pala munsuh magang tang keresa munsuh sida nadai bulih laban ngalah ke utai ke mimit-mimit ke nya. Nyadi udah bulih pala bela mulai kediri dudi sida tu pulai tadi. Nyadi sida getah kenu ko cherita. Nyau pulai datai ba rumah sida leka kitai ngenang sida tu enda nemu bekeni cherita sida tu laban tu cherita ngenang sida getah tu aja. Nyadi maya ke datai da rumah sida getah tu tadi ke besambut utai ke ulih sida iya kenu ko nyadi pala iya ke baru ulih getah tu lalu disalai iya. Semak pedilang iya ke semak agi enggau api nya iya ke bukai nya laban mayuh udah ulih lama sida iya. Kenu ko nya engkah ke jauh agi uhh nya nama deh leka kitai mengenang getah tu ke udah senang ati laban pala iya ke ulih dudi tu pan chukup mayuh. Kitai nyu ngenang. Anak getah iya ke nama Untam. Kenu ko cherita diatu udah besai tau bisi bebelas taun umur iya. Tang meh iya tu laban ke balat enda daja lapai nyumpit, daja lapai manyuk. Kenu ko cherita iya tak enda jenuh. Bemain sebelah ruai nya. Nyadi tak. Dami iya sumpit iya ke bisi digaga apai iya nya. Lalu disumpit iya ngagai pala. Iya ke ulih apai iya ke dudi tadi. Iya pun lalu ngambi duko iya ke bisi dipeda iya dia nemu nya duko ilang iya, nemu nya duko ilang apai iya ke dikait sebelah nya. Laban tu nyudah besai belas taun nemu reti utai baka nya. Tersimpung iya utai kena apai bengkung kena apai iya ke ngantung antu pala ke baru kenu ko tertunu ke ngagai. Penilang nya sekali amat tanda main-main laban untam tu suba nemu nya penemu iya empu nemu nya sapa ke ngajar untam tu ngembuan penemu ke mangah ke nya. Nya nama deh maya iya ke mayung nya maya iya ke nunu antu pala ke udah ulih apai nya enggau panjung-panjung iya. Kenu ko nyadi apai iya tu angka benung dibilik nemu nya menua nama pengawa. Ninga untam tak manyung. Pansut apai keruai peda udah antu pala iya ke ulih getah nya kedudi. Nyau tabak ke untam ngagai pedilang nadai enda ngemanchal nya anak baka dek tu. Pia deh ko apai nadai ku ngajar dek baka nya. Utai udah ulih nya. Au enti kitai. Ka bedengah, ka manjung ulih diri empu ila meh nganti nyu besai ngiga kediri empu nya utai ke udah ulih nya ke tunu deh. Pia deh ko getah bejako enggau anak tadi. Nyadi anak inya tadi kenu ke cherita untam anang ka ringat nyau ngasuh iya ketawa meda apai nganu iya nunu pala ke udah ulih. Tu pemanchal anak iya untam tu. Nyadi orang ke sida serumah ke bukai penyukia magang apu amat pama laban deh igat untam. Pia deh ko bala sida sempun sida matu sida gisang. Tu angka ka pama ari apai iya tu ila. Pia deh ko sida iya bekenang ke pemanchal untam. Manchal untam tu. Nadai apai ngajar manchal. Ajar apai manyuk, nyumpit, utai ke diajar apai. Begaga ke terabai, tu pengawa beketu manchal. Nyadi kenu ko cherita taja bekeja enda ga kitai nya nyengala keringat. Tang maya madah ke untam enti ka nunu pala ulih diri empu ila nganti kita udah nemu ngati kediri nganti kita besai pia deh ko getah bejako enggau anak enda iya nyengala nganu nya. Nyadi pia mega layam ke pansut ari bilik bisi ga layam tu nibal ke jako anu mimit enda baka getah, getah enda nyadi indai iya nya bisi kenu ku cherita ditu nganu iya. Tang taja baka nya enda muntam nya munyi ketawa aja meda orang anu iya nunu antu pala ke udah ulih apai iya nya. Nyadi peninga au cherita getah ba tusun ke 25 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 26 dinga kitai baru au ni maya ke bisi hari enu aku ngenatai kita. Tusun 26 nyadi sekali tu tinggal ka aku ditu arap kita teperindang ninga cherita ke dikenatai ka aku lemai tu lalu arap kita mujur mega dalam semua pengawa. Nya aja terima kasih ngagai bala kita. Nyadi aku nyuka ngenatai ka cherita siti ga ba Panggau pengingat ngambika enda timpang enti agi bisi peluang agi aku ngenatai ke cerita ditu baru laban lama ga nyu enda datai kasih ga meda bala ke dedungu duduk deruai dia. Nyadi enggau nya aku meri besai terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk deruai. Terima kasih peninga.